phakathi mnam. Ayifuni? Uhluthi? Uzoyitya ke nabo ubhuti ke. Yini ubhuti? Uzoyitya ubhuti jonga. Ngeke ubhuti ke. Ngeke ya kuyitya nyani. Awubhadlanga na wena nawubona uba yiyogathi yomntana ubona uba nditeketisa umntana. Awubhadlanga na. Khomba. Yiyogathi yomntana leyo ibona uba yomntana. She's my everything I need in the world. She knows everything what I hate a lot. She's my everything I need in the world. She knows everything but I hate her like she said she will never leave.